bambaşka bir hakikati, bambaşka bir gerçekliği yaşamaya mahkum bir varlık olmanın hikayesi bu. Kendime dönük olarak bu duygudan kurtulup da asla yaşayamıyorum. Kimler benim gibi diye okulda, sokakta, mahallede, arkadaşlarımla, ailemle, insanlarla konuştuğumda insanlar hiç bilmediğim bir dilden bahsediyorlar. Ne zaman bunu anlamaya çalışıp, ne zaman bunun parçası olduğunda da şu aşağılık gerçeklik şakamı bırakmadı. Tuttuğum elimde kalıyor. Bundan nasiplenemeyen salak ben miyim acaba duygusu oluyor.